Panyiuan Krama Bali ngamiletin pamargin upacara melasti ka Segara Watu Klotok, sajeroning pamargin karya agung panca wali krama ring Pura Besakih. Wénten 18 jempana Ida Betara sané katuran upacara pamelastian. Sawatara galah 10, samian jempana ngawit mamargi ngruruh Segara Watu Klotok Klungkung. Sadurung upacara melasti kakawitin, kadulurin antuk upacara nedunang Ida Betara, sané kalinggihang ring suang-suang jempana. Jempana sané kapundut wénten 18, melasti ngruruh Segara Watu Klotok. Ida Betara sané pinih ajeng wantah Ida Betara Catur Lawa, pinaka linggih Ida Betara Ratu Bagus Pande, Ratu Pasek, Ratu Bagus Penyarikan miwah Ratu Dukuh Segening, kalanturang raris antuk jempana-jempana sané tiosan. Sametin pamargin upacara melasti wantah nyuciang pralingga-pralingga Ida Betara ring Pura Besakih, sajeroning nyanggra pamargin pucak Tawur Agung Panca Wali Krama ring tanggal 6 Maret warsa 2019. Pamargin upacara puniki taler pinaka rasa suksmaning idep umat majeng Ida Sang Hyang Widhi Wasa sané sampun mapaica karahayuan karahajengan. Rauh ring Segara Watu Klotok, Ida Betara katuran banten pasucian miwah ayaban. Pralingga Ida Betara nglanturang pamargi ngruruh Pura Penataran Agung Klungkung sajeroning makolem. Para pamundut makemit ring Pura Penataran Agung Klungkung. Selanturnyané ring rahina Redité Dibi, Ida Betara mawali mamargi ngruruh Pura Puseh Toh Jiwa. Irika Ida Betara masandekan antuk katuran ayaban wiadin rayunan. Selanturnyané Ida Betara ngruruh Pura Puseh Tebola Sidemen. Ring rahina Inuni tanggal 4 Maret warsa 2019, Ida Betara mawali mamargi ngruruh Pura Agung Besakih antuk nglintangin toya sah ngruruh Lawangan Agung. Ida Betara masandekan ring Pura Pasimpangan. Risampuné masandekan, Ida Betara nglanturang pamargi ngruruh Pura Besakih. Suparyana miwah Saputra Balti.